Aphrangsi TK News kelang do-an arat aphan setame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbang Sarnung Erongpi. To tangte pini akenangsot abirta angton pen arju-ik sinang. Inut arta ningkan 12 sose chot arlososo Diphu alangroi along lang kejang pen apran kedam. Jakhong niphai 2 arni, arni kangsam porphai 2 ra achitim malom, Diphu Police Station keparlo Hidi Sajir Rong Klarbong amekar Khorsing Rongphar lapen Kajol Ronghangpi atum asopi Karlitang Sermila Rongpharpi arta ningkan 12 sose chot arlososo Diphu alangroi along kopi koson pen lone lang jangchoklo. Halapu rong arat atum pen kachethanpon ateng ke aphu aphi atum ahem hithi rui aphrang penlo kedam. Lapen hadak pensi exam mate satlang kipidun. Lapen Jakhong niphai 1 arni aphi pen Longhong an kiri dam aphan pura Diphu alangroi anat damlo. Halabangso apor ahut mate Longhong an ritang-et pen hem kachevang ahut tari kachevan tenedet ajok puthot arni mate Jakhong niphai 2 arni tari kachiri damji aphan pura ajirpi pen damlo. Bonta kopai kelangno pen ajok Karlitang Sermila Rongpharpi abang kopi koson pen lone lang jangchoklo. Laso pen ajok Assam State Disaster Management Authority mate ASDMA lapen Hidi Sajir Rong Klarbong arat atum penang an thurpak pen cherap chetodunsi ribom ribomsi puthot mile 5 mate 6 mile malomsi Karlitang Sermila Rongpharpi kethitang abang arpum rong arat atum pen longpontanglo. Lapen puthot law and order mate police atum pen chepadengponsi postmortem aphan pura Diphu Medical College and Hospital along an pondetlo. Lasi kesung kephovek ahemtun atum pen isi kachiningri alamthe. Kachiningripon alamthe ke lapuson henlo. Kopai kelangno pen kesung kepho ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen nangrap asonte mesenji. Lapen nangrapvekji pusi tovar cholangdinglo puta chiningri alamthe pherangke atum along an birta nangchipidun. News Desk Report, TK News. Acha, to nanglitum pini komat amso aphan nanglitum si kethitang aphan tum kelong-iklo ma? Oh, kelong-iklo, nelitum ho rong pen pusi lang long pensi hedi nelitum bang ingkoi bak doji. Kevang hedi, langvekbom vangbomlo, nelitum nangribomlo. Aphi ta baku nelitum dukpikpiklo kiri ta hedi. Hem kachedampo apor anlo nelitum ta hedi lasi. Ajan kali chepaduk tangtang ekdom hala 7 mile an nelitum hedi. A program chip ta he. Ta an rinang jongsi longle pute vang runang pulo. Arnam angkang hon kajinso pen hedi. Nelitum arnam nangkeraplo, a-oso aphan daksi kelongjo. 6 mile atovar na hedi. Alangroi ta, Diphu alangroi lo mati. Daksi kelonglo nelitum. Koson adim alongsi kelong-iklo? La mane bun kevan si hedi, a-oso charvak. It ajar lo bon. Son he, kacharvak ya. Arnuk o, arnuk o. Arje hini bak do-ikji. Alangli lang ko-an, nangtu apor mesti alangli. Tumi baji ko-an, 1:30 baji pen lo bon. A-oso kejang ke neli ta tumi Guwahati dam-ikji mati, neli ta thek un-e. Lasi pedap neli ta keridun masi hedi, pedap nelitum si kelonglo. Nelitum si ketheklonglo. Kelong apor nelitum ke majok ta mobile ta ave, apor ta lang tong ke kedalo jo. Ini 250 lompo bon. La-an iklo bon ni lo. Nangli bang hala sorong asor iklo ma? Oh, nelitum ke, no, neli bang Hidi Sajir asor iklo. Neli men Rensing Ronghang. Acha, nelitum atumi arni kangsam 6 baji apor khobor long-iklo. Longlok pen nelitum Tongsermong pen nelitum a-team vangsi ladak nanglanglo, ta lang thepik, lapen lang kethe ajoine nelitum la, ladak Diphu Fire Station atum abangke mane amar deep diving set avedet. Lamasi nelitum ako Hojai pen, Nagaon pen, Morigaon pen hangthusi, pini adap pensi nelitum ribomlo sita lang ekdom a-current dopik, lang ekdom ajun tangpik kili. Lamasi haladak nelitum kiribom ajo pen ke pu an bangji si dak 7 mile ansi public atum si a-body long-iklo. Lapen arlososo ahoklo lahenlo. Hadak kangbovek a-oso lo, langjangvek a-oso lo. Lapen a-parent atum pen, lapen hala thana, Diphu thana atum aphan itum mane dead body ithelo la, lahenlo. Alam bang amen ke, a-oso amen ke Sermila Rongpharpi, arta 12 bosor lang. 12 bosor. Alangli rong amen ke Hidi Sajir Solomon Rongpi arong. Non alangliphan kopi asai tondeng kopi kini? Non ke nelitum abangke, nelitum la SDRF fire atum abangke la dead body somjai-iklo. Nelitum ahin abang ke la-ansi klemdun thek-ik chotpo. Hala baki an abang ke thana atum abangsi abang postmortem aphan klem-ik pulote thana atum abangsi abang klem-ikpo. Lahelo. Oh. Hello. Oh. Jo la pini Langthe along ma oso aphan pon la kiri along dela. Nelo. Dimapur hai. Oh, bus lo nam. Kalang dei. Oh, cholo ke. Nimon ko dei. Apel lang dun ako kemarin dei. Oh, na, na.